Padool. Sige, hapit ako Rin. Sige. Okay. Sige. Jelly ay papalayo ba? Pag padool mo tanan. Lin! Pull, ipul. Go guys. Wait sa akin, ka-type ko. Jelly lagi pag ayaw pagpalayo, Jelly. Kay ma-held back me. Jelly, ayaw. Sana sa pagulasan kasi Jelly. Lin. Okay, well, Lin, din na sa. Lingaw kayo ni story, guys. What if mag-story day mo?